Derivada de una función. Tres consideraciones. La primera, para hacer la derivada de una función, lo primero que necesito es la función. La pueden expresar mediante la letra i o mediante la letra f de x. Esto simboliza la función y esto simboliza la función derivada. Fíjate que encima de la letra aparece este símbolo que se lee i'. I' y f' representan la derivada de la función. Segundo punto. Vamos a ver un montón de fórmulas que de momento no las creemos, como si fuera un recetario de cocina, y las aplicamos sin más consideraciones. Más adelante veremos cómo se deducen esas fórmulas. Y tercero, la conocida como regla de la cadena. Es la parte más compleja en el proceso de las derivadas y es conveniente que vayas paso a paso en el estudio de la derivada, porque si no es absolutamente imposible saber derivar. Empezamos con las derivadas más básicas que os vais a encontrar y que nos van a permitir básicamente derivar polinomios. Me dan una función i igual a una constante, su derivada es igual a 0. La función i igual a x, su derivada vale 1. Me dan una función que es una potencia, donde hay un numerito simbolizado por a que multiplica, y su derivada es igual m por a, el exponente por el coeficiente, por la misma expresión elevado a 1 menos, u a la m menos 1, y por la derivada de la base. Más adelante haremos ejercicios con la aplicación de estas fórmulas. Y por último, si yo me encuentro una función en la que aparecen expresiones que suman o restan, i igual a u menos v más v doble, etcétera, etcétera, la derivada de esta función i' es igual a la derivada de cada una de las expresiones que suman o restan en la función, y que la aplicación de esa fórmula nos va a permitir derivar polinomios. Entonces, conviene que tengas a mano derivada de una constante 0, derivada de x igual a 1, derivada de una potencia esta expresión, y la derivada de expresiones que suman o restan igual a esa expresión. Empezamos en la siguiente lámina con ejercicios muy sencillitos. Vamos a derivar las funciones que aparecen en esta lámina. I igual a 7. Es una constante, luego i', la derivada de esa función, igual a 0. I igual a menos 1/3, es una constante, su derivada es igual a 0. I igual 5x a la 3. Recuerda, tenemos una potencia y su derivada sería i' igual 3 por 5, 15, por x elevado a 1 menos, por x elevado al cuadrado, y teóricamente por la derivada de la base, que en este caso la derivada de x, recuerda que vale 1, luego no es necesario ponerlo. Segunda función, misma historia, una potencia. Su derivada, 4 por menos 1 medio menos 4 medios, por la misma expresión elevada a 1 menos, por x a la 3, y por la derivada de la base es x, su derivada, repetimos que vale 1, y no sería necesario ponerlo. Derivada de un polinomio. Recordemos la fórmula, expresiones que suman o restan. La derivada de esta función es la derivada de cada una de las expresiones. I' es igual, derivada de esta expresión, 2 por 3, 6, por x elevado a 1 menos, es decir, por x a la 1, que es x, y por la derivada de x, que vale 1, y que a partir de ahora no vamos a poner más. Luego quedaría derivada de esta expresión, 6x a la 1. Derivada de esta expresión, se supone x elevado a la 1.
1 por menos 5 menos 5. Si al exponente de x lo quitamos 1, 1 menos 1, 0, x a la 0, 1, la derivada de menos 5x es igual a menos 5. Y derivada de esta expresión, que evidentemente vale 0. No es necesario poner, pero en las primeras derivadas yo os voy a indicar todos los pasos. Derivada de esta expresión. Una expresión, dos expresiones y tres expresiones que suman o restan. Derivada de esa función, multiplico menos 3 por 2 menos 6 por x elevado a 1 menos, y menos 3 menos 1 quedaría menos 4. Por la derivada de la base, que repetimos, dado que es x y vale 1, no vamos a expresar. Derivada de la segunda expresión, 2 por menos 5 menos 10, por x elevado a 1 menos, por x a la 1, por la derivada de x que vale 1, más derivada de esta expresión, la derivada de x dijimos que era igual a 1. Derivada de esta función, y prima, tres expresiones que suman o restan, la derivada de cada una de ellas. Derivamos este monomio, menos 2 por menos 3, 6, por x elevado a 1 menos, y cuidado, menos 2 menos 1, menos 3. Más la derivada de esta expresión, se supone x a la 1, 1 por más 1 medio, más 1 medio, por x elevado a 1 menos, x a la 1 menos 1, x a la 0 que vale 1, luego más 1 medio, y menos la derivada de una constante que es igual a 0. Entonces, hemos hecho las primeras derivadas, muy sencillitas, avanzamos con derivadas un poquito más complicadas.